Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Ferdinand and Myrna Lising and family, Sally Francisco Seller and family, Jose Pepe Hason, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ding and Madel Pilau and family, Chris and Rona Gomez and family. Kapasalamatan da naman king aldo nang kebaitan, 90th birthday, Liduvina Samson. Magdalena Panganiban. Special intention, Father Ryan Sumang, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Giancarlo Tapnio, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Dids and Lita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Ariel Josepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lomba, Ning Torres, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Father Rolando Lopez, Pope Francis, Rosario de Marucut, Pat Ahos, Oscar Santos, Janet Lacap, Eliza Rain Tulio, Leonor Salazar, Virginia Sumawang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica de Leon, Joy Manalo, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, at Mary Lee Manalang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Lee J, Pedro Junior, Arnel, Conrado, Edna, Crescencia, Dandy, Felicitas death anniversary, Florita, Zenaida, Ruperto, 40 days, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Atyu tana pin kaniting banal a parminggu, ing Holy Week. Ating mikakapatad, bang abe-abe tang ing pagmasusyan iting banal a Eukaristia, minan tala pamut pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ban na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, alang-alang karing meritu ning pamailasan ning bugtung mung Anak, pagkalaman mu kaming panibayung sikanan, uling ing sarili ming kaynan alang darala kekami, nune pawang kabiguan king arapan ning dakal a kaligaligan a daralanan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, Dios a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginu, Oyni ing kakung talasuyung kakung pasiknangan, ya ing kakung pinili at bina kung matula. Kitmuan ke king kakung upaya, at king balang bansa idala na ing hustisya. E ya kulisak o itas man ing siwala na, o magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbal a timbu, e ne paklian, at ing undap-undap a sulu, e ne patdan. Karing sabla, ibie na ing hustisya. E ya milako kapanayan o minalub, at itatag na ing hustisya king yatu. Ing turu na, panayan da ring bansang atyu king marayu. Lelangan na la ning Dios ding banua, at layun lidlad na. Inubug ne ing yatu, at ding sablang bage karin mabibie. Dininan na lang bie at pangisnawa ring sablang tau. At ngeni, ing Ginung Dios, sasabian na king talasuyu na, Aku ing Ginu, ing minaus at minye upaya keka, ban kekang pagsikapan king yatu matupad ing hustisya. Kapamilatan mu, gawa kung kasunduan karing sablang tau. King kapamilatan mu, karing bansa, sala ibie ku. Ding mata da ring bulag, keka lang ibuklat, at ibulus ding atyu pakalukluk karing sukulan a maralumdum. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Neng lalapitan da na ku, ban paten ding e mayap a tau, deting kakung kalaban at kapagkamua, ila ring mismung mitakid at mibulang. Kubkuban da ku man ding dakal a kawal, e ku mu rin mitakutan. Sagupa ra kaku ring kalaban, ing Dios ya pa murin ing kakung panaligan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Tara, pugayan taya ing kekatang Ari, yang bukud pepakit pakalulu para karing kekatang kasalanan. Ing Ginu mantabe kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Anam a aldo bayu ing piesta ning pamaglagpus, minta i Jesus king Betania, ing balen nang Lazaro, a pepasubyan nang mebie. Pigsadya reng apunan karin, sinaup yang migsilbi i Marta, at metung i Lazaro karing kasulu nang Jesus king lamesa. I Maria naman, kinangwa yang kapit nang litrung mal a pabanglung purung nardo, kiskusan ne bitis i Jesus at pinulis na la deti king buak na. Sinalingalngal ing banglu king kabilugan a bale. Dapot i Judas Iscariote, ing metung karing alagad nang Jesus, itang magtaksil kaya, sinabi na, "Bakit e mipisaling 3 dalan a salaping pilak iting pabanglu, at mipamialasa ring abli karing pakakalulu?" Sinabi ne iti e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya, ing tesorero da, at kukupit ya karing salaping ingatan na. Dapot nganang Jesus, "E ye pakialaman, paburen yung daptan ne iti para king aldo na ning kanakung pangakutkut. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu, dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku." Abalitan da ring dakal a Judio king atyu Betania i Jesus, inya minta la karin. E mu king uli na, nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasubyan nang mebie. Binalak da ring pamuntuk ding pari king papate ria naman i Lazaro. Uling king uli na, dakal la ring Judiong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu, dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku. Ya pung buri tamung pigunaman ini. Sabagay, e ta naman talaga palaging abe-abe. Life is short. Life is short. Pila mung banua ing pamiabe-abe talaga, e mu atatasa nung ninung muna, nung mitauli. Anya, sukat kabang ating panaun, ding ninumang pakamalan tamu, ngara pin, iparandam ing kekatang pakamal at pamipaulaga karela. Antimo pu aku, ini number 9 kanakung aldo keti, maygit na ku mung, ating pabulan. Alas ala na kung pabulan, e. Ne, kasi mamako ku pa. O, at ikayu, makanyan mu naman. O, nya, balamu, samantala ning panaun, mitatagan pang panaun bang iparandam pa ing pakamal king metung at metung. Ngana pin ning Apung Ginu, e na mawala ring kalulu. Talaga, sigurung e la mawala, ne? Pota sigurung ala nang kalulu, atyu ta na king sumangid a bie, pero kabang atyu ta keti, ne, siguru pin, e malyari tang ala nang kalulu. Like it or not, kailangan tayang metung at metung, adya reng kalulu, uling reng kalulu, keta pung aobra da, asaup da, karin da kata saupan, ika naman mung mas mayupaya, ating atinan, asaupan mi ya naman. Just imagine, nung pare-parehu tang mga kwalta, o ninu pang mag-obra kareni. Antimo pu nandin, pepabuat ke itang metung a pasu, kasing kabayat. No, makanini na ku kaina, ngaku, metung a pasu, ke agyu. Pero uling ating laborers keni, agyu reng ibuat. Just imagine, nung pabuat ke kang brother ding keni, siyempre, royal blood ya. Alang-alang buat ne, ne. Kaya balamu pu talagang atsu la reni, e ba kata pasakitan la king lipunan, ne? Nune, king kanya-kanya tang kabilyan, pwede tayang saupan ing metung at metung. E ke gana-gana, ngana pin, engineer, doktor, dapat atin mu namang magtinda king palengke, ne? At atin mu naman mananaman king marangle. At atin mu namang kukua kareng basura tamu, ne? At atin mu namang mamalis king dalan, ne? So, nung makananung ing balang metung kareni, ing dinan tayang ulaga, importansya, at mibie-bie pa rin ating dignidad, o iting metung mu namang hamun kekatamu. Ing kaya pu aisip ku naman, deng antimo reng presidente, kanita i Leni Robredo niyang vice president ya. Lawen-lawen ke, siyempre pu, atin yang office, at atin yang obra kareng mialiwang taung mangailangan, atin yang NGO. Pero atin ya pang time para puntalan ne ing anak na king US. Atin yang time para makipag-bonding ya kareng anak nang dalaga keni. Just, nung makananu meng i-manage ing time mu na e ngan miraras ketang obra. Nune atin ka pa ring oras karetang malapit keng kekang pusu. At balamu keni ebanghelyo tamu, agyang dening ing Apung Ginu kambe ra reng alagad na, diang makapokus na pa kareng kalulu, pero they should not neglect time na abe ing metung at metung. Itang iparandam me pa rin ing special dian, antimo keni, ing Apung Ginu, diang dakal a kalulung sasopan, itang pakamal kaya. Ing gewa nang Maria kaya, na kiskusan ne keng mabanglung, ketang mabanglung, itang pabanglu, ne, reng bitis na, ini, ne. At siguru kekatamu naman pu, ne, itang diang dakal tamu obra, dakal ta panaun, ay dakal ta sisikasuin, pagkabalan, e tamu kakalingwan to give time karetang circle of family, circle of friends, ne. E naman e gana-gana kasi pamilya mu, e. E naman e gana-gana, friends mu e. Our families and friends are gifts from above. At like it or not, ila pa rin deng pagdatunan tamu, ila pa rin deng atyu palagi kekatamu. Not the bigger community na sasopan mu, na neretang ure ning regalu ning Apung Ginu. Nya balamu keni ning Apung Ginu, pepaburen nang peparamdam da kaya, na, dening friends na, ing kayang karelang pakamal, ne. Actually, keni pu i Marta, as usual, pigsadya neng pamangan. Ne, yang maglutu king, atyu keta king kusina. Ating lalaki, i kaya naman mu, i Lazaro, yang kasulu na ning Apung Ginu, balamu, makiinuman, makipagkwentuhan. And then, ini pin pu i kang Maria, ing mas kakaiba, ing tigtug nang pabanglu kareng bitis na ning Apung Ginu. Nya, kekatamu naman pu ining panaun na ning Kuaresma at panaun na niting Holy Week, ne, mamanuli la reng pamilya ta kanyan, kaluguran, ne, o ini mu naman, let us grab the opportunity to express our love, ne, and concern. Pati ing pakamal tamu karela. And samasan tayang tanan ing oras tamu na e la rigu mipapaburen detang sukat unahan tamu namang luguran ampong atensyunan. So, nung pengari ka, reng anak mu, nung anak ka, ima mu, i tatang mu, reng kapatad mu, e ta na sukat kakalingwan. Makananu tamung kabisi kareng mialiwang bage, sukat dini ila reng dinan tang atensyun mu naman. Kaybat pu, tapin pu sinabi ku nandin, e ke gana-gana, abe-abe, datang ing aldo, mikawa-kawani mu rin. Nya balamu keni ning Apung Ginu, sabian na kareng friends na, abang abe ku, samantalanan yu ing nanu mang agawa yu kanaku. Ne, balamu, iyang Apung Ginu, makanyan ya, abang atyu ya, sasamantalanan ing panaun, makiabe karela. Ne, at kekatamu pu, sukat, kabang ating panaun, daptanan ta neng mayap ing metung at metung. E ta kakalingwan, aparandam ing maulaga ing metung at metung kekatamu. Aku pu bilang parish priest, kasi aliwa ing bie ku e, kekayu. Pero aku, makanta ke akakit itang kabang atin kung panaun, kasi I am, balamu, I am married to my parish. Ing kanakung isip, nung ikayu pung pengari, ing isipan yu, reng anak yu. Ne, potang mamunta ko keng SM, sali yu reng anak yu. O kaya ing asawa yu. Ing kanaku pu, ing atyu keng isip ku, ing parokya ku. Nung nanung pwede pang gawan keng parokya. Ne, anya, agyang my days are numbered keni. Ita pin pung ini, penagal taya pa ining keni, ining garden. Kasi balamu, kabang atin pang agawa para keng kaluguran mu. Agyang palako na ka, gawan pa rin. Ayan pa rin ita. Balamu pu, diang pengari ka, diang singap-singap na ka mu, nung atin ka pang agawa kareng anak mu, gawan me pa rin ita, kasi anak mu la rin, pamilya mu rin e. Nya ini pu, yang pigunaman tamu ini, so, kabang ing Apung Ginu dinan na katang pamikatagun, makagawang mayap king metung at metung, lalu na kareng kaluguran ta king bie, hanapin, e taya sasayangan ing panaun. We may never pass this way again. If there's anything good that I can do, let me do it now, for I may never pass this way again. Amen. Ngeni pu, kekatamu nang yatad king apag-inuli sabla tang kayduanan, ngatang makibat, ganakan mu kami Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya. Para karing Kristianong daralang kasakitan, manalangin kami. Dekapan da ka anting metung a kriminal, para karing alang kasalanan a mesukul at e midinan katuliran, manalangin kami. Biklat me ing pasbul ning paraiso king mayap a papanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu, para kaniting komunidad a manalig keka, manalangin kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bisa keng manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus. Ituru mu keng mikatetagan, ban misan a aldo matanggap kami king kekang kayarian, mangga man king alang angga. Amen. Gampanan tayu pu ngeni ing pamananggap ning komunidad karing banal a laru. Muna ya pu itang laru karing masakit. Ing laru para karing masakit, manasanan ding masakit a milanyan kaniting laru, panandaman ding pakalulu nang Kristo, at ing magligtas nang lugud king katawan, kaisipan at kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. At mananasanang ding milanyan kaniting mabanglung krisma, ring anak ampong matua a mabinyag at makumpil, ampon ding paring miordinahan, panandaman de ing kalam ampon regalu ning Banal Espiritu. Mipuri ing Dios kapilan man. Salamat king Dios. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Dios a maganakang Ibpa mi, balikdan mu lang mipnung pakalulu reting banal a kararaptanan a pagmasusyan mi keti, lain linisan at padalisayan na kami, ban na kaming lalung alapit keka, ikang panibatan na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni milalapit na la ring aldo ning makalunus nang pamailasa at maligaya nang pangasubling mebie, gaganakan ampong pagmasusyan mi king kareti, medaig ing ketasan ampong kapalaluan ning matua ming kasalang, at kareti mu rin metupad ing misteryo ning pakabus mi kang Kristo. King kapamilatan nang Kristo, ring sablang anghel, sasamban ding kamalan mu, at mitutula lang alang kapupusan arapan mu. Busa mung milauk la king karela ring siwala mi, ngeni mikakametung kami king tula, at ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itubtub ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minanang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ing Ibpa pepatawaran na katamu, patawaran tala naman ding kapara tamung tau, ibat king pusu at nga tamung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, iti sanang sakramentu mu, kapnuan na kami king milalablab a debosyon, ba kaming mitutula king pamagmasusi ampong grasyang bubunga na niting banal a kararaptanan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. O Ginu, ing pamaningat mu, ipanwalu na la sana ring pakumbaba at papanatilyan na lang ligtas ding sablang manalig king pakalulu mu. Ban ilang magmasusi karing pesta ning Paskua, e mu kambe ning pamagsane pangkatawan, nune maigit pa king sabla, kambe ning malinis a pamisip. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, mete tana paligaya ning Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at bingen ning Dios kekayu ngan pu.